2020 Bagiri News TV, guys. Bagiri News TV. It's Bagiri News TV. Yeah. Yeah, the man in Araba, guys. The Bagiri News TV. I would jam Jirima, I would jam ATM. After Nabanga post, my comment, Ipanga hack pijicha, Ipanga Makutu Zambiri Mbiri Komaku Yankwa Zambi bill. Anyway, and the actually Bagiri News TV. I think that's Migiziga and Tomutawana, wabwe the video sobano. Imene wangarula, kumungarula, amene wangarula malem. Diebe, yeah, I think umbondomene minimum beza. Kuti Bagiri News TV ja basitu. Komano, it's actually strange. Ndizoda bwitsa kwambiri koma. It's not normal kumaka kungwana out of nowhere, out of blue, as ngaba out of blue. But there was a time I managed to, especially as a morning, you know, chilima, blah blah. Come figure something. There's something there. I don't know. Diebe pali rumor, pali mpeke ceremony veka. Actually, it's not confirmed. Kabambe wagana kubanga alliance ndi DPP. Pacha Kabambe nalonjeza kuti ifetu siza banka alliance. Sinza kugulitsana ku DPP na sababu jankankaikira bacha. Sinza kugulitsana ku DPP ndiye be papezeka kampekesera kwana kuti akuti Kabambe anakana kuti ya siningabanga alliance ndi DPP. Nde DPP akuti inatoma nyamata wao. Ataba Bagiri News TV ndi nyamata wao. So ndi maruma zokhawa kamera. Kuti ya iyi amene ujayo basi mura mungaluleni. Ndiyetu basi ntengesene kumade kompanikiza. Koma kompanikiza koma mungaluleni. Kungalula kuja kuti like kopanda chisoni like kuphaswa baje kumwika pambanga ndangaramu. Ali sindu mwana hey nde amene komabe later imene yoyo sili confirmed fanda panga check maka ku main source chifukwa UTM makandi main source like news bene majogera kuti nkhani zawo report wapanga uyo nde actually ndibeba chimene chango signedwa komano actually tachipanga check kuti chapanga post mapage awo I mean, are legit, are original. Tabanga check mene gogo, sit now nego post in areas mena banga posting kati UTM. Ndiye be mene be kozonga ka uti mena na yeso wina wageso ngranso wangwe panga. Tunde pangono boka mena ena nsumena mvere koma mtakumvera pasipa kuti na yenso. Nadi kila zaka foro chifonda nhajera. Andi mova chilima mene anaende ma contract mboma limene anapanga mabilioni pamozi ndi banja mukamata mazuzika mutanthauza chani zangwirizano tikumvesa yeah ndamene timakayikira tinana kuti apeji sina pangiro haki kamene timakayikira ndamene ndi Bagiri News TV panopa ndi UTM. It's like chona ndi mphaka kuti chona ndi mphaka nzofana mpaka ndi khoso ndi chona. Okay, anyway, that's yana. Dear guys, thank you so much. Nkhani ndemene. By the way, paliso nkhani inaso. Pa muthu nayo koyimba nyimbo akuti Nchewu Boy. Nde Nchewu Boy ndi munthu amene anankozipasa dzinalo. Waimba nyimbo, after waimba nyimbo ndi waena kuti Mulungu auche akamaucha dziko li auche so atsogoleri ndi nduna zake ndamachula maina amene ndi munthu wina akana akabwera amene ali amadziwa kuti Nchewu Boy andi ayisile yayi ndi ngati make mujaso ndithu anayika zonjezeraso ngati kuti yayi ineyo achakwera sininganyuze anapasa mayanga chimanga ya ndimagechiro mboma
Anyway, by the way, actually, yeah, they afterwards, guys, thank you so much. Cameras. Kadeti ine sindipanga zandale ndipo chambere ndichanga sinaimbepo nyimbo zandale ine ndimakwira ntchito mboma sindingamanyoze boma sindingamanyoza achakwera ndomalandira mwezi kuchokera ku boma ndimakwira ntchito chipatala ndiye ndizikakhala ndikutukwana achakwera ndizikakhala ndikutukwana ndona zake ndiye kuti mutu wanga ukugwira mwezi wathawu mwewo achakwera anatumiza chakudya kutumiza through vice president wathuko kwa tiye tsukulamowa kunchewa makulu anga ananyadira kwambiri mwana anga lero talandira chakudya ndiye ineyo kupanda nzeru wangako ndikaime pagulu kwalo mu studio ukayimba nyimbo yonyoza boma amalawa anzanga ndi pemphero langa ndipo munthu ameneyo ndikumusalira kudya kuti apezeke kwambiri kuti apezeke kuti alangidwe chilango chonde amabungu komanso ndiyena amakla kuboma kumene tithandizeni kuti munthu amene waimba nyimbo imene chayo apezeke ndipo alangidwe. Wanyuzitsa mtundu wanga akunyazitsa mafazi yanga omwe amaditsatira ndimayimba nyimbo za Mulungu koma kwa Yesu amene amandikonda apapa akundikhumudwira kwambiri akuona ngati ndayimba ndinene chonde abale ndi alongo nyimbo imene chayo ikuyenda pa social media sinayimbe ndine Ntcheu Boy wake sine ndi makadeti ndi kadeti ndikhulupira ndi kadeti amene yoyo afuna kunyazitsa dzina langa komanso kunyazitsa boma kunyazitsa chakwera Mulungu amuone sikumu amalala. Lero ndikungofuna ndiyankhuleko nkhani ya akulu akondwa ndi nkhoma. Choyambirira yomwe angathe kuziwa iwowa aziziwe kuti iwowo ndi akondwa ndi nkhoma osati Ntcheu Boy. Ntcheu Boy ndi dzina lomwe iwo anangozipasa pa mayimbidwe awo chifukwa chokuti amachokera ku Ntcheu. Andi ku Ntcheu komweko kuli anyamata enanso amenenso munthu angathe kuwayitana kukhala Ntcheu Boy, amenenso angasankhe kunena kuti iwowonso ndi Ntcheu Boy kuti aziwike kuti iwo akuchokeranso ku Ntcheu. Kulankhula komwe akulankhula akondwa ndi nkhoma kukuchita kuoneseratu kumapeto kuna kuti ndikochita kutumidwa. Ambiri tikhulupirira kuti tamvera video yomwe iwo anaponya pa social media yokana kunena kuti nyimbo yomwe ikutrenda pa social media yomwe ikutchuka kuti yayimbidwa ndi Ntcheu Boy. Ntcheu Boy wayi akukana iwo akuti siwo. Nimaona ngati kungokana kuna kuti nyimbo imene ndayimba sine Ntcheu Boy wake sine ndi zinthu zokwanira. Noti kuti akathe mawu kuti ine ndimagwira ku chipatala ndimalandira ndalama zochokera ku boma, ndalama zomwe amalandirazo ndi misonkho ya ndani kuti ya Malawi. Si ndalama zomwe amatulusa chakwera mthumba mwake. Ndiye ngati akunati iwo amagwira ntchito mboma ndipo amalandira ndalama ndiye sangati kwane chakwera ndikuti akuphatikiza zinthuzi. Komanso akamanena kuti iye amayi anga anandiyimbira foni alandira chimanga just kusonza kuti mutu wawo akulu wasosugwira bwino ntchito. Chifukwa munthu sangamabwere pa social media kukanena kuti ine sindingati kwanene boma chifukwa kuti amayi anga alandira chimanga. Izi zingoonekera kuti awa atumidwa ndi chipani cha MCP. Andiso chipani cha MCP wo aziona anthu ake watani kuti watuma kuti akafika maso pa Malawi nkulankhula anthu aziziwa kuti mwawo yuti muli chani kodi muli mfundo. Chifukwa zomwe alankhula apapa even olo mwana palibe msanga zimvesi. Just ngati amafuna kungobwera kuwauza Malawi kuti Ntcheu Boy amene akutrenda nyimbo yake pa social media si ineyo nzokwanira. Osati ine Ntcheu Boy si ine amene ndikadeti amene ndikadeti ine sindingatumikire chani kodi sindingatukwane boma. Izi zingotsimikiziratu tikamanena kuti MCP yathedwa nzeru ikungoruma zidude mapeto aja anthu amene amatuma amabwera pachene pa platform kumalankhula zinthu zopanda pake zinthu zambwerera mizimu ikukana. Chifukwa china ichonse chomwe ine utaonani Jackson mukumamuuza uyoyo kuti akubwera pa social media umene ati munthu amene asakidwe alandire chilango ngati ndani.
alandira chilango chifukwa kuti akondwani nkhoma anena kuti munthu amene asakidwa chifukwa choti wagwiritsa ntchito zina lonati Nchewu Boy. Iwo ndi akondwani nkhoma si Nchewu Boy. Nchewu Boy ndi zina longozi pasa lodyera. Ndiye winanso watenganso zina lodyera kukhala Nchewu Boy. Palibe chifukwa. Ndiye sangamabwere kumanena kuti ayi tikufuna munthu amene alandire chilango, tikufuna makala azikansaka munthu amene makala ngati kusaka munthu yoikuyenera kunsake pa zifukwa zawo zomwe iwo akuziziwa. Boma ngati lifuna linsake munthu amene anayimba nyimbo limusake pa zifukwa zawo. Noti kuti chifukwa yonena kuti wagwiritsa dzina lona kuti iye ndi Nchewu Boy. Nzopanda nzeru. Akulu inu taziganizani bwinobwino. Pena kusapota kuboma mwanjira izizi zingokupeperesani kukuchosani chani kodi umunthu wanu omwe muli nawo. Chifukwa apa patu mwaonesera kuti iniyo ndinu achisiru. Zolankhula zanu nzachani kodi nza uchisiru. Tisakunyengerereni. Chazi mukanangobwera anthu mukanangowauza kuti ine sine Nchewu Boy amene ndatulutsa nyimbo ija. Ine Nchewu Boy aje ndimatulutsa nyimbo izi. Osati imeneja. Ndiye kuti amene yonso ndi Nchewu Boy wina amene wadzuka kuti wadzuka ku Nchewuko zakwanira. Noti kuti kumakabwera pano pamakana kuti yayi munthu amene ndifuna kuti alandire chilango. Alandira chilango ngati ndani? Alandira chilango ngati ndani? Wala kwa yani? Watulutsa nyimbo yomwe yeye wakuiona kuti itha kutrenda yomwe yakomera mwenaje kuti ndatulutsa nyimbo iyi anthu ayikonda ndipo ayimvera. Ani nyimbo yoti ikutrenda pachani kodi? Pa social media. Ndiye alandira chilango ngati ndani? Inuyo mukanangobwera ni message yoyamikira MCP. Anthu akumverani munene zinthu zomwe yapanga MCP zomwe mukuziona kuti inuyo ndi zabwino monga chisazo mwapereka kale kuti inuyo mungatukwane MCP simungatukwane boma laje akwera ifo yoti amayano alandira thumba lachimanga kumuzi kwanu. Mukanangobwera zomwezo kwauza Malawi. Zomwe inuyo zifukwa zanu zonena kuti simungatukwanire boma ndi zimene zozo zakwanira kuti amayano ku Nchewu alandira chani kodi alandira thumba lachimanga ndipo akudya chifukwa chani kodi cha thumba lachimanga. Koma amayanu akanakhala okondwa akanati akudya ndalama zochokera kwa inu kunena kuti zinthu zikulani kodi zikuyenda bwino. Chifukwa ngati amayanu afika polandira thumba lachimanga ndiye kuti nawonso alibe mtengo wogwira. Chifukwa choti anthu amene kapereka chimanga ma location akumayang'ana anthu ovutikisisa. Ndiye kuti amayi anu ndi mmodzi wa munthu ovutikisisa koma chikhalire mwanawo akugwira ntchito. Chifukwa chani? Simukukanika kuwathandiza ifo zinthu sizikulani kodi sizikuyenda bwino. Ndiye mukanangobwera ndi mfundo zonena kuti Amalawi azirani kodi azimvese. Noti kumanena kuti amakala zikasaka munthu uja kapena boma lizikasaka munthu uja ifo agwiritsa ntchito lona kuti iye ndi Nchewu Boy. Nchewu Boy si zina la mwini. Inuyo ndinu akondwani nkhoma. Mukamabwera pano muzilankhula zinthu zomveka zona anthu enaso azitha kunena kuti mwawo muli mfundo. Fwa ngati number 1 ngati munali munthu amene yeye ndi kadeti wamkulu wa MCP ndiye ndiwe amene ukutani kodi ukulankhula pa social media apo. Chifukwa ndi waoneseratu zinthu zako na kuti sunabwere pano kufuna kungokana chani kodi kunena kuti watulutsa nyimbo jasiwe. Koma iweyo kugwiritsidwanso ntchito ndi chipani cha MCP chomwe chimankana chitolera ma bishop mwachisabo omwe chomwe chimankana chitolera mazibusa mukawalemu kuti azikasusana ndi anthu amene akubwera pano pa kuwaunikira Amalawi zinthu za chilungamo. Mmodzi mwa iwo amene ufuna kugwiritsidwa ntchito ndiweyo ngati susamala luso lako loyimbalo lithera pomwepa chifukwa apapa chaizikira kuti iweyo wabwera wamba kulowerera chani kodi wamba kulowerera ndale. Ndiye palibe chifukwa chomwe anthu anganene kuti akamuyang'anire Nchewu Boy chifukwa chokuti iweyo umazichukisa kuti ndiwe Nchewu Boy pa nyimbo zako. Chifukwa imene sichokwanira. Komanso kana kuti munthu amene ndi kadeti ife tikukuza kuti kadeti number 1 wa MCP ndiwe amene ukutumikira chipani cha MCP.